Sixth Schedule तो वो पहले से Lasi pini le thot teme nanglitum aphan puthot birta nangvanpi lang nangkok alamthe abang nanglitum aphan pachini nang lapen aphrang pen matha damlo pulote Karbi Anglong mate la-an ason akesung ke avelo ma pu memelo. Sitame langdam me inglong konat apirthe ne alanglitum keso kachevan. Halaso aphrang pen matha damlo pulote non ke keso kachevan ta ason parphang nangnelo. Isi pudamlo pulote tovar mesen nangpo apor lo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council abang ta kelang pangkrevi pu system si thekdam long. Mate alangli keton-e ma pu ta isi matha dam meme. Lasi alangli prapjin pen tovar pamesen abang klempi nangpo. Tangte alangliphan keso kevan a video le thihek pen lang-ik chom. Jo non nelitum keso non thoi kacheponlo, lasi nelitum ko-an ne jo labangso tovar kimi ma khing nang pada non nanglitum aphan paklang ponpo, lasi jo non kacheponlo. Lasi penang an kosto do nelitum kachepon nang, ma tovar kave pen ajo. Non ponbomlo. Lasi puthot laso abirta tame nanglitum langpon thor longlo. Lapen isi chethan ameme, isi aphrang pen le matha damlo pulote lason abangke chekpet parphang pu abangke avedet nang ansi dolo. Tovar mesen si kedo nangpo. Sitame koson pen ajoine ne mate tong thekthedet ma pu Karbi Anglong kachari amta arjuram tu meme. Sitame prapjin pen abang lason a inglong atok a anu anta kerap damji aphansi alangli sar mate Tuliram Ronghang sar aphanta choningrilo. Lahelo alamthe abang. Lasi Karbi Anglong jongsi pamesenji pute nanglitum bor-i pen chotnon lapen chelang abang Karbi hiyan le chelangle te konat ason chelang rong pake komantu ne adin pen ta hinolo. Karbi hiyan si chinghon nangpo. Lasi puthot angdeng damthu phit lonang. Lasi isi good news pu memelo. Good news pu alamthe abangke Delhi rongsopi along alangli komatlo pute kaiketa PGR VGR karjap pluk nangkechesongpi thuip mate keche kebi pen nangkechedanpi abangphu pute akehai Litsong Rongphar. Alanglitum la Guwahati anta, Guwahati rongsopi anta alanglitum la PGR VGR aphan pini kachesongji aphan alanglitum chingki chethan damlo. Sitame ilitum dak rat thurpak pen kachesong labang ekam chunche lake klardak alam lake alanglitum anta chini. Sitame Karbi Anglong pen jongsi akethe keding atum jongsi cherap bande pute un-e. Lahelo Karbi Anglong arideng si adai tu dolo lake. Lasi tangte alanglitum kedam alamthe kachingki dam alamthe lang-ik det tha thiek pen. Sixth Schedule तो वो पहले से ही था, लेकिन उसको अपग्रेड करने के लिए आर्टिकल 244A, मतलब मोर ऑटोनॉमी। तो हम लोग अभी ये ऑटोनॉमस स्टेट पाने के लिए आंदोलन कर रहा हूँ और सिंस 1986 से आज तक वो 40 साल हो गया, लेकिन ऑटोनॉमस स्टेट अभी तक मिला नहीं। Jasemet pet laso abirta tame nanglitum langpon thor longlo. Lasi isi ning arong meme abang lahelo, ilitum angdi angdon pen cherapdun nang lapen klemdun nang lapen kosonsi PGR VGR mate ilitum alongle abang jokvan jokphun ni abang ilitum angdi angdon isi angtong chepathedun lote chunji pusi neli munthi dam. Lasi puthot kejutsi anglong damthu phit lonang. Lasi dak kejutsi along kevangthuji pu Gandhiram Timung nangkelo abirta along abangke kethanponji alamthe abangke isi kasorsa dam pu alam ili. BJP atum non ateng pulote keremji ang-ang si theklong. Sitame apor si ethanpo, mo apor kevang ahut abang ilitum komatsi keremji, komatsi kehai ma halaso ahutsi ilitum abang pini dunthu nangpo. Lasi komat abangphusi leader kehok meme, komat abangphusi leader ke kelang mate karjap pen mo an ilitum aphan nangchelangji abangke mo apor si ilitum langpon nangpo, mo kejok ahut si langpon nangpo. Tangte BJP atum pu non ateng pulote kangthai dangji a video tame thihek pen lang-ik chom tha. Nangchetongdun, ilitum ning kachethe lapen kachinghon, ilitum West Karbi Anglong District Committee Minority Morcha amaiphu, alangli itum asar Bijoy Teron, alangliphan lamthe kepathan ponji aphan ahomoi pipon-iklo. Lason thakthak teme la kejutsi along teme a-video teme nanglitum thekpon longlo, amohor teme nanglitum thekpon longlo. Lasi non ateng kangthai dang pulote keremji ang-ang ansi do. Sitame remre lang, BJP atum ta arjap kluk lang ason. Lasi Congress atum ta arjap kluk, Congress atum jongsi vangthulo pute alanglitum kopilo keklem ponji. Ilitum halaso ahut apor ahut le ilitum lang sinang. Neli ke YouTuber amonit chot sita nanglitum aphan joknon pu neli nangketoiji ke aron chevithe, lamthe nangkethan chot. Lahelo lapen BJP anta jokri ta nangpu-un-e, joknon pu ta nangton-e, lason thakthak te asong dolang, lason asong neme. Lasi lamthe abang pading-elo, pini abirta abangke nangkevanpi alamthe abangke la-an le ripon chek nang mo next a-video along le kachetong thu nang, kardom, dumi thakmi.